EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ilulissivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maannakkut nangipparput. Mumereernermi minutsit 30 kingulliit ingerlaleqarnissaannut maannakkut piareerpugut. Mumereernermi SAK Sisimiuninngaanneersoq siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Taavalu muminnermi suut eqqartorsimaneraat paasiniaaffigilaarakkit Felix Dahl SAK-minut aqutsisuat oqaluttuarpoq. Aamma eqqaallattaariikkagut GSS-ip assersuisuini qiterliit marluk qaangerniarnissaat ajornakusoortorujussuummat taakku qeqqatigoorpallaarnatik bakkitigut imaluunniit isuata tungerpiaatigut isertitseriarniarnerit misileqarneruniarlugit SAK-kormiut isumaqatigiissimapput. Taava assersuinerminni imatut annerusumik allannguinissamik eqqartuisimanngillat. GSS-ip uani aatsaannguaq saassussinermi siullermi assersuinera takuarput allannguallattoq. 5-1-imut nuupput. Kim Ostermann Petersen GSS-ip paarlatsissamaataani aqutsisuusoq nassuiaavoq. SAK-p arsarnera arriikujummat arsarneq sukkatsisarniarlugu 5-1-imik assersuineq maanna mumereernermi GSS-ermiut misilinniaraat, taamaalillutik arsarneq sukkanerusumik ingerlalersinnaanersoq misilinniarlugu, taamaalippoq aamma ilimanarpoq sukkasuumik saassussinerit arlalipparujussuit maanna mumereernermi piumaartut. Ilumut tassa SAK maannakkut målinik qulinik kinguaqqalluni saassussivoq. Takussavarput uku qeqqata tungaaniittut apaqqunniarnerat iluatsissinnaassaneraat. Nuka Otto Thomsen SAK-kormiuni isertitsivoq. Aappaatigullu aamma ilimanarluni unammineq una eqqissisimasumik ingerlanneqassasoq. Lukas Aqqa qummut pissiallariarluni isertippaa. Målini kingussaata suli quliupput, GSS 15-eraarpoq. SAK saassussivoq. Iluatsinngitsuutsiarneqartoq. Finn Lynge Frederiksenimit iluatsinneqarpoq. GSS-ip arsaq tigungajaavikkaluarpaa. Isumaqatigiikkaluaramik qeqqata tungaa pivallaarnagu. SAK-kormiut isertitseriartarniarlutik. Mumereernermi SAK-p isertitaa siulliit marluk qeqqata tungaaninngaanniit isertinneqarput. Joo. Assersuut sakkortunersiorsinnarlugit. Inuk Olsen. Assersorneqaraluarluni isertippaa. SAK maannakkut suut tungaatigut periarfissarsiorniarnerpoq. Tassa aamma Felix Dahlip eqqartorpaa paarlatsissamaateqarniarnikkut inissisimalluarpallaannginnamik uku arsartuusut sapinngisannguartik tamaat takutitsilluarniarsariumaartut, taavalu aamma GSS-ip isaatitsisippallaarneqarnissaa taanna annerusumik unammillerlugu uani unamminermi mumereernermi arsarniarlutik Felix Dahl nassuiaavoq. Finn Lynge Frederiksen isertitseriarpoq kisianni arsaq inissilluarujussuanngimmagu Isak Olsenimut ajornartorsiutaavallaanngilaq. Inuk Olsen tigumineqarami 3 minutteertussanngorpoq GSS. Andreas Lorentzen matumuuna saassussinermi peqataavoq. GSS-ermiut arsaq annaaniariarlugu utipallattarmata SAK-kormiut sukkasuumik saassussineranik annertunerusumik uani unamminermi maannamut takusaqanngilagut. Taamaattoq dommerit talinik kivinnissaat tikillugu tunioraateruusaartarput periarfissap takkutivinnissaa utaqqikatannaveersaarlugu. Isak Olsen assiisaqattaarlualaavippoq. Ippassartut arsarluartigissamaarnerluni. Illuatungaaniittoq aamma ullumikkut arsarluartorujussuuvoq målimiittoq. Ilannguaq Storch Johansen. Sisimiuninngaanneersoq. Tassa dommeri ussersorneratigut tigumiinnaavissimagamiuk. Minutsini marlunni Gert Johansen isumaqataavallaanngikkaluarpoq minutsini marlunni anisinneqarnerminut. Tassa aamma dommerinut sunniiniarneq suli atuuttarami. Aap. Aamma sisimiormioqatigigamikku dommeri SAK-kormiut ilisarisimalluaramikku. Inuk Olsen, GSS-i målinik aqqalinnik siuartillugu isertitsivoq. Inuk Olsen uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Målmandi aportuulaaginnarlugu qujanartumik ajoqusertoqanngilaq. Arsaq tungaanut Isak aallaraluarpoq, kisiannili iserpoq. Joo. SAK-minngaanneersoq Nuka Otto Thomsen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat SAK arfineq-marloraarpoq. Muminnissaq sioqqullugu GSS assersuigami 6-0-imik piffissap ilarujorujussuaq SAK ataaseraaqqaannaleraluarpoq maanna muminnermi. 5-1-imik taasagaannik sassasinnerullutik assersuipput. Kisianni mumereernermi minutsit arfineq-pingasut ingerlareernerani maannamut pingasunik isertitsiffigineqarlutik. Joo. Tassa aamma misileraagunaramik aamma assersuisui ilai siuarnerulaartaramik. Ilannguaq Storch ajornartorsiutiginagu arsaq annaakkaa. SAK maannakkut saassussivoq. Tassa GSS assersuigaangami assut 3 meteri massakkut qaliniartalerpaat. SAK passartuit tamarmiuleqqipput. Akuttusoorujussuuvoq taama sukkatigisumik Arsamik sukkasuumik ingerlassinnarlugu målmandi ilanngullugu salloqittaasinnaasut. Milo Rosing, GSS-iminngaanneersoq. SAK-rmiullu minutsini marlunnik anisitsinermi aamma eqqorneqaqqipput. Aputsiaq minutsini marlunnik qasuersaartinnarpoq. Uku unammisut piareerpata unammisussat tulliit tassaapput GSS aamma Team Nuuk arnat unammineranni unammisussat. Team Nuuk ippassaq Nuummut ajorsarnikuugami finalimut angunniarnissaminut ajornakusoortitsilerpoq. Aamma qularnanngilaq GSS-imut unamminerminni ilungersuutitaangaatsiarumaartut. Suu. Team Nuumminngaanneersut inuusuttuaqqat. Johannes Groth. Sukkasuumik saassussinermi tassa siuarsimasut titaat isertitsivoq, GSS nitteneraarpoq, GSS. Isertitserialernerani Ilannguaq Storch Johansen ajunngivissamik utaqqisinnarluni iluatsinngilluinnaqqissaarpaa arsaq inortulaalaannguaannaramiuk aamma isertitsereernerup kingorna takuara ugguarpasissupilussuaq. Dommerit. Dommerit kivippaa. SAK-kkut arsartuut tamarmiuleqqipput. Ja. SAK-kkormiuni Marius Fleischer uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa målit nikingasutaasut taakkuujuarnissarput qulit aqqanillit missaanni. Mumikkamik 4-14-imik inerneqarluni mumipput. Isinngeqqalaalaarpoq. Stolpit tamaasa attoriarlugit. Assut tassa arsarluarnerpaaq toqqagaasussaq ajugaasuneersuusariaqanngimmat. Suu. Ajugaasuneersuunngitsumik toqqaasoqassappat Ilannguaq Storch Johanseniusinnaalluarpoq. Taannaasariaqarunaraluarpormi una unammineq tamaat isigissagaanni. Dommerip talini kivittussaassavaa, aap, kivippaa. Akunnattoornerup kingorna SAK-kkormiut tunioraannertik aallaqqaataaniit aallartittussanngormassuk. Aamma tunniusseriarnerit marluinnaat taamaallaat amigaataalersut dommerip tillarnissaa sioqqullugu suaniit misiliigaluarput. Inuk marlunnik pingasunik allorami. Ingerlaannaq. Suu. Angingaluarluni oqilasoorsuuvoq. Suu. GSS 20-raarpoq. Unammineq pissanganarpallaanngitsoq suli ingerlanneqarpoq. Misiliinialerput SAK. SAK. Isertitsereernerani. Gert Johansen tunuaninngaanniit sakattarneqarmat Inuk Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Finn Lynge Frederiksen maannamut marloriarluni strafferluni isertitsereerpoq. Målmand nutaaq maannakkut strafferfigisussanngorpaa. Isertinnaguli. Nikerianngitsoortivissoraluarpaa. Suu, suu. Ilaannikkut Finn Lynge Frederiksenip iserteriarniartuusaarsinnarlugu nikaallassinnarluni iserteriartarmagu immaqa taamaalilersoralugu. Taanna ileqqunngornikuugami suu. Suu, Isak Olsen sorianngilluinnaleraluarami. Lars Ole Lyberth. Johansen. Assersuanngornerpai Ilannguup annaattaqattaarlugit. Aamma nikeriajaarneq ajorami. Suu. Ilannguaq Storch Johansen. Utaqqilluinnarlugu suut tungaanut isertitseriartoqarniarnersoq. SAK-kormiut eqqartornikuugaluarpaat muminnermi qeqqa tungaatinnguallaanngitsoq. Misigisaqattaarniarlutik kisianni maannamut titarnerup killinganut tunniusseriarnerat arlalissuupput. Andreas Lorentzen-ip nalaatigut. Dommeri siggajaarpallaalaarami aatsaaginnaq SAK-kormiunut tamanna ugguartitsivoq. Suu. Isuaniittoq. Periarfissikkaluarpaat. Aamma qanoq misilittagaqartigineq apeqqutaangaatsiartarami dommerini. Soorlu nunani allani unamminerni sakkortungaatsiartorsuarmik asseeriartoqartartillugu ilaannikkut orlutinneqareeraluartulluunniit arsaq sumut piumaarnersoq takoqqaarlugu dommerit siggartartut Champions Leaguemi allanilu unamminerni takusarparput. Finn Lynge Frederiksenip Andreas Lorentzen taliatigut tigumminnguatsiarunaraluarpaa. Arsaarikkaluarpoq suu. Kukkullattaarnerit, qasulernerit, massakkut SAK-minngaanniit. Qasulerneq sunniutilinnguatsiarami SAK tunniussinerliullattaavoq. Minutsit 17 ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Lasse Christiansen unamminerup aallartinnerani isersimateqqaartinneqareernerma kingorna anisimangaatsiareerluni maannakkut iserpoq. Maannakkut titarnerup killinganiitinneqarluni. Tassa taanna immaqa paarlassamaatinik amigaateqarneq taamatut inissieriasaarput. Lasse avataaniittaraluarpoq. Miilu Rosing illoqarpallaarsimasoq dommeri Malik Mikaelsen naliliivoq. Kasuumik saassussinialerput GSS. Kisianni tungerpiaani piareersimassuaraluarpoq Aqqa Lind. Aammali Lars Ole Lyberth aamma piareersimassuarpoq. Ilannguup assingajaavilluinnaqqissaaraluarpaa. Joo. Lars Ole. Aamma Ilannguaq misilittagartulaartukasiugami ilaannikkut arlaat assersimanngitsuusariarlugu taassuma tungaanut isertitseriartitsiniaasarami. Silaannaq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Lukas Aqqa Lind nikorfammat SAK arsamik ingerlatsissanngortinneqarpoq. Minutsit aqqaniliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Dommerip talini kivippaa. SAK-mi nummer 2. Karl Møller Fabik. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Andreas Lorentzen. Aa, Andreas isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Lasse Christiansen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, kisianni aamma Isak Olsen piareersimalluaqigami. GSS-ermiut aatsaannguaq iserteriagartik iluatsinngitsoorlugu maannakkut misileeqqinniassallutik periarfissarsiorput. Marco Geisler. GSS 23-raartillugu isertitsivoq. Minutsit qulingiluat qaangiuppata unammineq naammassissaaq. Team timeout. SAK-rmiunit piumasarineqarpoq. Allanngorujussuartoqarnissaa ilimananngikkaluarpoq. Kisianni aamma paarlatsissarpassuaqannginnamik SAK-rmiut anersaartulaarnissartik pisariaqartissagunaramikku. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat maannakkut unammineq nangeqqinneqartussanngorpoq. SAK-rmiut isersimasui suli taakkuugallarput, naluara arlaannik annerusumik eqqartugaqarsimassanersut. Maannakkut isertinneqarsimavoq nummer 5 kiatilik Nuka Otto Thomsen. Tassa ilimagaara SAK eqqartorsimassagaat una unamminerup sinnerani ajoqusernaveersaarnissaq eqqartulaarsinnaasimassagaat ilimanarpoq. Massakkumummi arsartut pingasut ajoquseqqareeramik. SAK-miunit ilungersunartorujussuanngussagami paarlatsissamaatut suli ikinnerulissappata. Suu. Isak Olsen assiillualaavippoq. Assersuisut eqqorsinnarlugit arsaq animmat dommerip aamma talini kivippaa. SAK teqeqquaninngaanniit arfinileriarluni maannaminngaanniit tunniussisinnaavoq. Suli ataaseq. Naammatsilluinnarmi iluatsingajavippaa. Suu. Tunniussineq kingullerpaaq atorlugu. Suu. Ilannguaq torrallaavillugu. Lars Ole Lyberthip qulaatigoorniarsarigaluaraa. Nick Andreasen. Titarnerup kasinganinngaanniit isertitsivoq SAK quleraartillugu. Qaamanerlunngikkukku pissartanngorniunnerit Sisimiuni ingerlanneqarneranni taamani SAK angutini pissartanngormat Nick Andreasen taamani arsaqataavoq 2006-imi. Taamani nukarliit ilagigunarpaat. Tassa uggornarpoq sineriammi klubbit nunatsinni pissartanngorniunnermi sunniuteqarluartarnikut maannakkut takussaajunnaartutut ittut arlaqarmata. Suu. Ai. Torrallakkaluaraat. Torrallavikkaluarpaat kisianni aamma målmand torrallaaqaaq. Assut. Uani arriitsunerani. Naak. Aana. Tunuatigoorlugu. Ilannguaq torrallaavilluni. Ila uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaasoq Ilannguaanngippat aappaatigut tupinnalaassooq. Suu. GSS-ermiut ajugaangaatsiarlutik, taamaattoq ajugaangaatsiarneranut pissutaangaatsiarami iligiittut suleqatigiillaqqinnerat arsarfimmi inissat tamakkerlugit paarlatsissat ilanngullugit. Suu. Arsartugissaartorujussuupput. Taamaattumik una iligiittut suleqatigiittarneq sakkuisa pingaarnersarivaat. GSS-ip maannamut 23-nik, immaqa oqarutta 23-annarnik isertitsineranut pissutaaqataalluinnarpoq Ilannguaq Storch Johansen. Tamatumuuna isertitsilluinnarpoq. Kuluk Rasmussen Lyberth. Titarnerup kissinganinngaanniit isuaniittaraluartoq. GSS 24-qaaqqavoq. Tassa eqqartuleruttorluinnarpara klubbit sineriammiittut siornatigut malunniuteqarluartarnikut soorlu Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Joo. Aamma K33 K33. Pissartaasarnikuuvoq. Joo. Angutini arnanilu. Tassa pissanganassaaq tusakka naapertorlugit unammeriaaseq nutaaq eqqartorniarneqalikkersaartoq. Gert Johansen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. SAK aqqanilaartillugu. Isertugaluaqaaq. Inuk Olsen isertitseriarnera. Minutsit pingasut sekundillu 30 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ai. Flemming Frederiksen isertitsivoq. Taamatut immaqa Isak Olsenip annaateriaannagaatut taasinnaasatsinnik isertitsiffigineqartarnera akuttummat Isak Olsen qungujulaaginnarpoq. Taamaalilluni SAK 12-araarpoq. Marco Geisler. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. GSS 25-araartillugu. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Ja, avataaninngaanniit. Suu. Isertippaa SAK-minngaanneersup Nuka Otto Thomsenip. Aamma assersuisut ilaat eqqorlugu arsap ingerlaarfia allannguallakkami Isak Olsenimut innattoortitsilluni. Minutsi ataasiuinnarpoq unamminerup naammassinissaanut. Tassa ullumikkut unamminerni kingullersaasussaq ippassaq eqqaallatsiarpat El Clasico. Taamatut pajaaq taallugu pissanganassapput. Immaqa taama tamanna peqqutigalugu isiginnaartut soorlu una amerliartorusaartut. Naa. Dommerit oqaloqatigilaarallassapput allagartamik aappaluttumik Finn Lynge Frederiksen takutitsiffigineqassanersoq. Ajussinertaama sakkortutigitillugu allagartamik aappaluttumik toqqaannaq takutitsinermik kinguneqarsinnaapput. Aamma taama pisoqarpoq aajuna. Nusukkamiuk. Suu. Tuujuluatigut nusukkamiuk. Taava nalilerneqartussaajumaarpoq. Aqagu unamminerit ingerlaqqinnissaannut Finn Lynge Frederiksen arsaqataarsinnaassanersoq tassa nalilersorneqartarput pisoq qanoq sakkortutiginersoq najoqqutaralugu. Unamminermi tulliuttumi peqataasinnaajunnaartitsisoqarallartarpoq. Qallunaatoorlugu karantænertitsisoqartarluni. Team timeout. Unamminerup naammassilivinnerani piumasarineqarpoq, takussavarput qanoq. GSS-ermiut isumaqatigiinniarnersut. Team timeouternermi kingullermi isumaqatiginnguatsiaramik arlaannik alutornarsinnaasumik takutitseriassallutik. Taama pisoqaraluarpoq. Aammali taakku GSS-imeersut takutitaat kusanartigisumik Ilannguaq Storch Johansen Annaassuaq. Tassalu oqaloqatigiinnissamut minutsi piffissaliunneqartoq. Naammassivoq. Sekundit 12 amigaataapput. Qanoq arlaannik SAK-kormiut misiliiniarnerpat. Dommeri tassa siggaliivissoq. Isak Olsen isertitsinialluinnaqqissaarpoq, tassalu nammineq naammassivoq. SAK Sisimiuninngaanneersoq 13-eraarpoq. GSS 26-eraartoq. Uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqagaassinersoq takoqqaalaassavarput. Imminnut qujaffigeqqaalaarallassapput GSS-ermiuni. Målimiittuusut kisiisa inillugit. Avalassimasoq tamarmik isertitsipput. Kinamita arsarluarnerpaatut toqqagaassava? Marco Geisler, GSS-iminngaanneersoq, uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq pilluaqquutigalugu. Inissimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanarput kipitikkassalaarparput. Arnat unammisussat GSS aamma Team Nuuk aallartilivippata malinnaanerput nangeqqikkumaarparput, maanngaanniit nipangerallarpugut. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.